다 되려야 나도 뭐 예 가자는데 걔는 뭐지 뭐가 걔는 뭐지 이제서 걔는 뭐지 디스플레이션이 되네 아 나는 신기해 아주 캠버게 신이 나바당 안에 대신도 되네. Więc wczoraj widziałam na webcaście Bokara Rinpoche i Kempo Rinpoche na webcaście, więc pozdrawiam ich i pozdrawiam wszystkich Geshe, Kempo, mnichów, wszystkich, którzy oglądają nauki. Mniszki z Siedr, całą sangę. Wszystkich przyjaciół w Dharmie, którzy oglądają te nauki poprzez webcast. Więc najpierw, tak jak wspomniałem wczoraj, chciałbym wrócić do miejsca narodzin Micho Dorje, ale z drugiej strony powinienem się do tego lepiej przygotować, więc może jutro. Więc uważam, że lepiej będzie, jeżeli po prostu będę nauczał i jakby najpierw myślałam, że zrobię sobie jakiś plan, tak, że tego dnia będę mówił to, tego drugiego tamto, ale to jakby nie wypaliło. Myślę, że lepiej poświęcić czas, żeby jakiś dany temat dobrze omówić i najwyżej kontynuować później w przyszłości. 다 드린데 쉬야데 가상에 다 잡자 소리지 쉬는 신 남자 리제베 나로네. Więc dzisiaj będę mówił o tak jak wspomniałem wczoraj, wracamy do pochwały dobre czyny. Kolejnym punktem jest porzucanie przeszkody w dharmie, jakim są źli przyjaciele. I jest to druga strofa. Nie uwłaszczając rzekomym, czy też druga pochwała, nie uwłaczając rzekomym guru i towarzyszom, ani nie podążając ich ścieżkami, robiłem co mogłem, aby przezwyciężyć myśli trzech trucizn, przeszkody w osiągnięciu celu dharmy. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc tutaj Micho Dorje jakby opowiada o tym, jak wkracza na ścieżkę dharmy. Znaczy w pierwszej pochwale opowiadał o tym, jak wkroczył na ścieżkę dharmy, zaś w kolejnej strofie mówi o tym, jak musiał pokonać wewnętrzne i zewnętrzne przeszkody w kroczeniu tą ścieżką. Mówi o tym, że podążanie za złymi przyjaciółmi sprawia, że pojawia się bardzo wiele problemów.
I tutaj jakby oczywiście istnieje bardzo wiele różnych przeszkód na ścieżce dharmy, ale jednym z nich jest właśnie podążanie za złymi przyjaciółmi, których należy i to podążanie należy porzucić i pokonać tą przeszkodę. 당보 꾸담네 꾸타마타도 지 원사베게 제바 망보지 Jak wspomniałem wczoraj, Karmapa Micheltorche zrobił bardzo wiele wspaniałych rzeczy, które ludzie mogli zobaczyć, doświadczyć. I wszyscy jakby tak samoistnie rozwijali wiarę w niego jako inkarnację Karmapy. Również ówczesny Situ Rinpoche jakby rozwinął wielką wiarę w to, że był to Tulku Karmapy. Jedynym takim rozczarowujące było to, że Situ Rinpoche, mimo że rozwinął wielką wiarę w to, że jest to inkarnacja Karmapy, bardzo szybko zmarł kiedy Karmapa był jeszcze mały. Dlatego nie mógł brać udziału w rozpoznaniu Karmapy. Tak czy inaczej, on uważał, że nie było żadnego... Więc Situ Rinpoche, kiedy Tulku był jeszcze mały, jakby powiedział okolicznym klasztorom, że to jest Tulku Karmapy, macie się nim opiekować. Dlatego oni zaprosili go do tych klasztorów i wspierali go, dawali mu, ofiarowali jedzenie i tak dalej. Jednak rzeczywistość później wyglądała nieco inaczej. W autobiografii później napisanej przez Micheltorche czytamy, że ta sytuacja wyglądała zgoła inaczej. Faktycznie Situ Rinpoche prosił te klasztory, aby się opiekowały Karmapą, ale oni owszem stwierdzili, że tak, ale oni jakby nie uznawali go za Tulku Chödrika Gyatso. W tym czasie właśnie pojawił się ten drugi jakby nie opiekowali się nim, uznawali, wtedy właśnie pojawił się ten zachodni Tulku, ten jakby drugi kandydat na Karmapę. Do tych klasztorów dotarła ta wieść, wobec czego nie traktowano tam wówczas Tulku Micheltorche zbyt dobrze. Traktowano tak jak pastucha koni, mniej więcej. Doszło do tego właśnie, że ani on, ani jego rodzina nie mieli co jeść, nie mieli co pić, nie mieli co na siebie włożyć, chodzili po prostu jak żebracy i była to bardzo trudna sytuacja. Więc wygląda na to, że Situ Rinpoche poprosił te klasztory o opiekę nad Tulku, a oni tego po prostu nie zrobili. I Situ Rinpoche odszedł dość wcześnie, czyli zanim jeszcze doszło do oficjalnego jakby intronizacji, rozpoznania Micheltorche jako Karmapy. Situ Rinpoche nie mógł brać w tym udziału, wobec czego nie mógł mu zbytnio pomóc w tym zakresie w owym czasie.
Dopiero kiedy przyszło zaproszenie od Jalcaba Rinpoche, dopiero wtedy sprowadzono Micio Dorje, Tulku Micio Dorje do Garcienu i tam Micio Dorje spotkał się z Jalcabem Rinpoche i rozpoczął się ten cały proces jakby dyskusji, kto jest karmapą, a kto nie jest karmapą, ale oczywiście też no, niewiele osób słuchało Jalcaba Rinpoche w owym czasie. Tak się zdarzyło, że no nie cieszył się on jakby poważaniem. Z jednej strony był najwyższym lamą w całym Karcienie, czyli to jemu jakby przysługiwało prawo wyboru inkarnacji Karmapy, ale z drugiej strony nie wszyscy to uznawali, a jakby ludzie, którzy uznawali zachodniego Tulku za inkarnację Karmapy, jakby rośli w siłę i była to znowu bardzo trudna sytuacja, aczkolwiek już przynajmniej Micio Dorje był w Garcienie i tam jakby przebywał pod opieką Jalcaba Rinpoche wtedy. Więc jakby chodzi o to, że Chödrác Gyatso nie wyznaczył sam swojego regenta. Po prostu odszedł i nie wyznaczył, kto ma rozpoznać jego inkarnację. Tak oficjalnie, więc tak naprawdę ludzie w Garcienie nie słuchali Gosira Jalcaba Rinpoche. Mimo że był to najwyższy rangą lama, nie słuchali go. Za czasów siódmego Karmapy wprowadzono bardzo taką mocną dyscyplinę w Garcienie, wewnątrz obozu. Na przykład kobiety, które przychodziły do Garczeny, mogły przebywać tam tylko za dnia. Tylko w ciągu dnia, tak? Nie mogły zostawiać na noc. Ludzie przestali na to zwracać uwagę po odejściu Chödrāka Gyatso i zaczęli krytykować bardzo Gosira Jalcaba Rinpoche. Ktoś zmarł w Garczenie i ludzie oskarżali Jalcaba Rinpoche, że go otruł i tak dalej. Tego rodzaju rzeczy się wtedy działy. Siódmy Karmapa Chödrāka Gyatso miał wiele wspaniałych uczniów. Ale mnisi z obozu nie zwracali na nich uwagi. Na przykład jednym z nich był na przykład Niempa Rinpoche, pierwszy sędzia Niempa, ale mnisi, tak samo też i Yzer, przyszły nauczyciel Micio Dorje, również przyszły nauczyciel Micio Dorje, mnisi uważali, że to są szarlatani, że oni w ogóle nic nie wiedzą, że nic nie rozumieją, że po prostu kręcą się po obozie nie wiadomo po co. Co niektórzy mieli zaufanie do tych nauczycieli, ale większość nie miała. Większość nie okazywała nikt ich nie słuchał, nikt ich nie pytał o zdanie i tak dalej. Również później było bardzo dużo kłótni, kiedy już rozpoznano Micio Dorje, kto powinien być jego nauczycielem.
tym, więc na początku uważano, że to powinien być Szamarpa, ale niektórzy w obozie mówili, że Szamarpa złamał swoje ślubowania wobec swoje Samaja z Ciedrakiem Kiacą, więc nie może zostać nauczycielem kolejnego Karmapy i tak dalej. Nawet nie pozwolili, aby mały Karmapa się spotkał z Szamarpą. Bardzo istnieje wiele powodów, dla których tak nie szanowano wtedy Szamarpy Rinpoche, ale jednym z głównych jednym z powodów, myślę, że jednym z powodów, dla których nie szanowano wówczas Szamarpy, było to, że on zyskał wtedy bardzo dużą władzę i duże znaczenie politycznie i po prostu zazdroszczono mu tego. A z drugiej strony wielu ludzi mówiło, że to byłoby najlepszy, że to byłby najlepszy nauczyciel dla Karmapy. Potem Szamarpa wyznaczył innego nauczyciela dla Karmapy, wysłał innego nauczyciela, ale kiedy ten nauczyciel przyjechał, to kiedy tylko dotarł do obozu, zaczął wymiotować krwią i umarł. Więc uczniowie na przykład odebrali też temu nauczycielowi wszystkie przedmioty należące do poprzedniego Karmapy i tak dalej, i tak dalej. Aha, to było pod wpływem też kobiety, żony tego nauczyciela. Ta żona jakby z tego co zrozumiałam, jakby wpływała bardzo mocno na tych ludzi. Wielu ludzi, wielu mnichów w ogóle w Ganczenie, że tak powiem, było zaniedbanych. Zamienili się praktycznie w żebraków. Wiele zwierząt, które hodowano jakby przy obozie, zabito teraz i zjedzono ich mięso i tak dalej. Więc wszystkie przykazania, które zostawił im Ciedrak Gyatso, jakby były teraz łamane. Na przykład zostały pewne relikwie po Ciedraku Gyatso, po 7. Karmapie. Wielu lamów mówiło, że one wyemanowały Chenrezika, albo że Chenrezik się z nimi stopił i tak dalej. Miccia Dorje przykazał im, aby umieszczono go w jakimś takim miejscu, w którym każdy będzie mógł je zobaczyć i tak dalej, ale oni zamiast tego zamknęli je w stupie na przykład. Nie słuchali też małego tulku.
前面 나는 배우는前面 습나네 이 치즈지 용주 용가는 지데 망고 중화래서 기대 다 진짜 계절은 뭐지 Lama, później 용시 포는 공부 저거야 대야 나니 독분긴 중화래서 진짜 기대 드레는 예삼나 포즈기 Więc również dziadca Rinpoche, który rozpoznał Tulku, tak, który doprowadził do jego intronizacji, zmarł i nagle zmarł. Wielu ludzi uważało, że w ogóle został zatruty. I mnisi w Garczynie nawet nie wiedzieli, nawet nie urządzili właściwego pogrzebu, tylko zakopali go w ziemi, jego zwłoki w ziemi. Potem mówiono, że w tym piasku, w tej ziemi odnajdywano bardzo wiele rinkseli. Więc była to naprawdę bardzo odrażająca sytuacja, która się działa wówczas w obozie. Istnieje wiele historii na ten temat. Oczywiście później Michio Dorje, kiedy dorósł, to zaczął o tym opowiadać i zaczął krytykować tą całą sytuację, oczywiście. I opowiadał o tej sytuacji później za czasów 13 Karmapy, uczeń 13 Karmapy, Negowa, napisał jakby szczegółową relację, szczegółową biografię i opowieść, relację z tej historii. Podobnie w autobiografii 5. Dalaj Lamy wspomina się krótko o tym, że tego rodzaju właśnie wydarzenia się działy w obozie Karmapów. Ale gdyby napisał to tylko 5. Dalaj Lama, to byśmy temu nie wierzyli, bo pomyślelibyśmy sobie, że Dalaj Lama, skąd on mógł wiedzieć, na pewno to wymyślił, albo ktoś mu takie kłamstwa przekazał i tak dalej, ale później, kiedy za czasów 13 Karmapy Negowa opisał te wydarzenia również w bardzo podobny sposób, to musimy temu wierzyć. Podobnie w komentarzu do tych dobrych czynów napisanego przez Sanjay Paldzona, który był uczniem 8 Karmapy, on również wspominał o wielu tego rodzaju wydarzeniach. Jak wspomniałem wczoraj, komentarz do dobrych czynów, czy też został wydany po tybetańsku przez Vajravidya, przez Bibliotekę Vajravidya. Na podstawie manuskryptu, który przybył z klasztoru Drepung, który został odnaleziony tam. Kiedy przetłumaczyliśmy dobre czyny na angielski i chiński, kiedy ja sczytywałem te tłumaczenia i wtedy znalazłem inny manuskrypt zawierający good deeds. Uważam, że to był dość dobry znak. Nagle taki tekst się znalazł w tym momencie. Więc kiedy tłumaczyliśmy więc porównywałem oczywiście te dwie edycje, tą wcześniejszą wydaną przez Vajravidya i tą nową. I tam okazało się, że tam w komentarzu ucznia Michio Dorje te komentarze różnią się, kilka stron jest zupełnie innych. Więc mam nadzieję, że będziemy mogli te brakujące strony jakby dołożyć do kolejnego wydania. Więc ten komentarz
Więc wygląda na to, że kiedy Palden Sadbruk, uczeń Micio Dorje, napisał komentarz do dobrych czynów i pokazał go Micio Dorje, i wówczas Micio Dorje mu przykazał, co powinien skreślić, a co powinien dodać. I być może, że ten nowy manuskrypt, który właśnie odnaleźliśmy, jest ważny, dlatego że zawiera właśnie i został zmieniony tak, jak przykazał Micio Dorje. Więc kiedy Micio Dorje był młody, większość jego asystentów i całego orszaku jednego dnia zjedli całą owcę. A Micio Dorje powiedział, że to jest jedzenie. A Micio Dorje powiedział, że jedzenie mięsa i krwi zwierząt i zabijanie ich, a potem nazywanie to Gana Chakrą uwłacza nam wszystkim. Krytykował ich. 다가스 미지 된다면서 미지 수티용네 그 꾸마 꾸수래 람네 아니 가르생 바송가나 쭉샤 Na przykład w Więc jednego człowieka oskarżono zaś za skradzenie herbaty, całego takiego kawałka herbaty. I kazali Micio Dorje powiedzieć, musisz powiedzieć oficjalnie, że to jest złodziej. I nawet więc ci asystenci mówili, musisz oficjalnie oskarżyć go o kradzież, bo inaczej my cię zbijemy. Bo inaczej pożałujesz. Musisz robić. To przecież to jest oczywiste, że on to ukradł. Musimy się z nim załatwić. Musisz nas ale Micio Dorje mówił, no dobrze, dobrze, wszystko róbcie sobie co chcecie, ale ja nie mam zamiaru kłamać. Później z czasem dopiero okazało się, że ta osoba na pewno tej herbaty nie ukradła. Więc Micio Dorje robił wszystko, żeby nie ulec wpływowi tych ludzi. I zawsze starał się mówić prawdę i mieć zaufanie do siebie. Albo na przykład asystenci chcieli coś wydobyć od jakiejś ważnej osoby i tak dalej, to zaczęli mu tłumaczyć, musisz zrobić wszystko, żeby wydobyć tą rzecz, czy tą przysługę od tej osoby i tak dalej, i tak dalej. Nie mógł, ale Micio Dorje im tłumaczył, nie mogę zmuszać nikogo do dania czy zrobienia czegokolwiek, to nie jest dobre. Więc oczywiście bardzo często asystenci po prostu myśleli o tym, żeby zdobyć jakieś pieniądze, żeby zdobyć jakieś bogactwo, żeby Garcian był wzmocniony jakimiś nowymi podarunkami i tak dalej. Micio Dorje nie chciał się w to angażować. Albo na przykład prosili go o to, żeby przeklął kogoś. Ktoś ich nie słuchał. On powiedział, że ja nie mam zamiaru tego robić, nawet nie potrafię tego robić, nie wiem jak się za to zabrać, nie proście mnie o takie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wykonywał praktykę Mahakali i tak dalej, ludzie mówili,
최경 통예를 Ludzie bardzo często, kiedy wykonywali tego rodzaju praktyki, to zamiast ofiarowywać coś Michiodorze, ofiarowywali Mahakali, przynosili piwo i mięso i tak dalej i sami je jedli. Więc Michiodorze oczywiście był bardzo mały, nic nie mógł na to poradzić. Ale tłumaczył im, że to nie jest, że to nie współgra z darmą, że to nie tak praktykuje się darmy i tak dalej, i tak dalej. Nie starajcie się zmienić Mahakalę w opiekuna waszych złych czynów i tak dalej, i tak dalej. Nie wolno prosić nie wolno prosić innych praktykujących również, aby tego rodzaju rzeczy robili. Spadnie na was coś strasznego, to się źle dla was skończy. Cały czas ich tam i tak tłumaczył. Prosił ich, żeby przestali tak się zachowywać i że nie możecie ranić innej istoty po to, żeby zaspokoić wasze pragnienia i tak dalej. Również niektórzy ludzie mówili mu, ale to jest stara tradycja, to jest nasz stary zwyczaj. Więc albo na przykład mówili mu, wszyscy inni karmapowie byli bardzo znani, bardzo sławni, musisz też być taki znany, musisz zapracować na swoje imię, na swoją sławę, musisz o to zadbać i tak dalej. Więc dlatego musisz działać w ten sposób albo w taki sposób. Mówili mu, jak ma mówić, co ma robić, jak ma się prezentować, co ma nosić na sobie i tak dalej. Mówili mu, że ma zaplanować swoją przyszłość w taki czy inny sposób. I oczywiście, żeby też wspierał jak najbardziej własną tradycję Kadziu. Więc wielu ludzi radziło mu, udzielało mu tego rodzaju rad. Później Michiodorze opowiadał o tym, że odkąd byłem malutki, aż do teraz, wielu ludzi przychodzili do mnie i nakłaniali mnie do zrobienia różnych rzeczy. Ludzie nie starali się mnie uczyć darmy, lecz uczyli mnie 8 światowych trosk. I to, co mnie przerażało, bo przecież to całe ludzkie życie to jest tylko chwila, trwa bardzo krótko. Co by było, gdybym o tym wszystkim zapomniał, o prawdziwej darmie? Dlatego starałam się jak mogłem wybierać darmę i nie zwracałem uwagi na ich rady. Starałam się jak mogłem porzucić wszelkie niedarmiczne działania. Z perspektywy innych ludzi, tak czy inaczej, Michiodorze też z drugiej strony starał się nie krytykować tych innych ludzi, starał się po prostu być wobec nich obojętny, po prostu ich nie słuchać, ignorować to, co mówią, ale nie walczył z nimi w taki otwarty sposób, nie krytykował, nie obniżał nim. Tak naprawdę czuł bardzo duże współczucie dla nich. Kiedy widział, jak inni ludzie robią różne złe działania, kiedy to widział, albo kiedy słyszał o tych wszystkich różnych czynach, bardzo go to bolało, tak bardzo, że nie był w stanie tego znieść. Ale
czasami wręcz chorował na myśl o tym, co się dzieje. Często ludzie w obozie, w jego orszaku krytykowali siebie nawzajem. Niektórzy wypominali sobie nawzajem swoje własne błędy i również krytykowali mistrzów, nauczycieli dharmy. Czasami przychodzili i mówili o tym, przychodzili i opowiadali o tym Michodorze. On im tłumaczył, że to nie jest fajne mówić o takich rzeczach. To nie jest dobre. Ale oni się tylko złościli na to, jak on im to tłumaczył. 디기 교인태야 드네 베지 라마 체사 뽀뽀 체사 든지기 군디네 깨자 체사 이니다 On jakby nie mógł ich zmusić do tego, żeby przestali zwracać uwagę tylko na błędy innych, żeby zwracali uwagę jakby na całość, na to, co inni tak naprawdę robią, a nie przykładali wielkiej wagi do tego, że ktoś zrobił błąd, albo ktoś się pomylił, albo ktoś ma jakąś słabość do czegoś i tak dalej. Że to w gruncie rzeczy nie było aż tak ważne. I starał się o tym mówić mówić wielu ludziom, a inni uważali, że on jest po prostu wariatem, że dlaczego tak wszystkich o takich rzeczach opowiada. A on po prostu starał się mówić o tym, więc w końcu w końcu mówił coraz mniej i starał się po prostu dawać przykład swoim działaniem. I to wszystko. Na razie teraz będzie przerwa. To tyle na razie. 다 모델 마슈아이 다들야 지단기 다들 공도 주변은 신기 지 가르스레 미기도 지 군dwi리아 지 섭지 나도 서머베 섭지 지리아베 지게 교연 종견당 안다는 신기 가르스레다 지 최바 지리아 안에 교연생이다 대점도마 세베기 에너지 기부 탐바 대술이야 지 구원되야 진짜기 가면 슝게나 서바 진짜 망고지 용대 도세제 진짜 스카나다 경미기도 지기 답이 미치지요래 디나론도 Kontynuował nauki. Mówił wcześniej, i karmapy skarżali o różne rzeczy. Również praktykujący, którzy skarżali się i krytykowali nawzajem. Próbowało innych przy nim. Więc tak jak powiedziałam, we wszystkich zbiorach jest tomów. Więc bardzo często on widzimy z różnych szkół buddyzmu tybetańskiego, różnych innych mistrzów karma. Czasami nawet, ale również Michodorze często albo negował różne w naszej własnej skoro, Karmakadzie, na przykład, że Karma Trinepa powiedział to, ale mu im powinno być tak i tak. Tak czy inaczej, wszystkie dzieła Michodorze, jego opracowywanie, tak naprawdę kierował się tylko i wyłącznie własną logiką i że wielu... Ludzie na przykład mówili, dlaczego Michodorze w swoich pismach jakby skrytykował naszego lamę, on krytykuje inne szkoły, zniszczy inne szkoły i tak dalej, i tak dalej. Szczególnie wielu ludzi mówili, że Michodorze krytykuje tradycję Nyingma.
i Dzogchen i tak dalej. Dojdziemy do tego, dojdziemy do tego w kolejnych dniach, o tym opowiem całą tą historię. Ale tak naprawdę Michio Dorje po prostu egzaminował, badał wszystkie pisma, używając swojej własnej prażni, swojej własnej logiki i inteligencji. Jeżeli liczne i jasne, to akceptował to i aprobował i wszystkich mistrzów, a jeżeli nie było to logiczne, to po prostu to odrzucał. I to nie znaczy, że nie miał wiary czy zaufania. On tak naprawdę bardzo często pisał też różne pochwały dotyczące mistrzów innych szkół. Napisał pochwałę Tsongkhapy, pochwałę Sakya Pandity i tak dalej, i tak dalej. Jednego dnia udał się Pewnego dnia, kiedy ja miałem audiencję u Jego Świątobliwości Dalaj Lamy, mówiliśmy o pochwale Michio Dorje, o pochwale Tsongkhapy. I mówiłem o tym, że to jest bardzo znane i wiadome w całym Tybecie, że Tsongkhapa upowszechniał nauki Vinai w całym Tybecie. Bardzo często Michio Dorje może odrzucał pewne stwierdzenia Tsongkhapy, ale w tej pochwale i oczywiście Jego Świątobliwość Dalaj Lama jakby podzielał moją. Znalazłem też pewną pieśń Michio Dorje, którą chciałbym się z Wami podzielić. Dużo i pokazuje, jaki był jego punkt widzenia. I on tutaj przywołuje różnych mistrzów, różnych tradycji w tej pieśni. Więc ta pieśń znajduje się w zbiorze pieśni Michio Dorje. Zazwyczaj pieśni w naszej tradycji skomponowana niż pieśni w naszej tradycji. Zazwyczaj te nasze pieśni mówią o urzeczywistnieniu i o doświadczeniach. Więc ta pieśń zaczyna się tak. W kraju Tybetu, gdzie ludzie tylko zaledwie nosili szaty Vinai, ale ten, który nazywany panem Lobsangiem Drangpo, wszedł na ścieżkę Bhagavana Shakyamuniego i wielu mnichów noszących szafranowy baner
I przyjmując działanie Szariputry, wypełniło cały świat. Jeżeli nie miałbym wiary w tego mistrza, to w kim miałbym pokładać wiarę? Więc Michio Dorje, tak jak wspominałem, w takiej swojej pieśni pochwalnej opisał różnych mistrzów różnych tradycji tybetańskich i między innymi właśnie opisał, pierwsza zwrotka dotyczy właśnie Tsongkhapy, w którym Michio Dorje mówi o tym, że w czasie, kiedy w Tybecie ludzie tylko nosili szaty dharmy, ale w ogóle nie przestrzegali Vinai, pojawi się mistrz, który się nazywa Lobsang Drakpa, czyli właśnie Tsongkhapa i który jakby który podąża ścieżką Buddy Bhagavana Shakyamuniego i dzięki niemu niezliczeni mnisi będą nosili czy włożyli szafranowe szaty i wznieśli baner zwycięstwa i zachowywali się jak Shariputra. Jeżeli nie miałbym wiary w tego mistrza, to w kim miałbym pokładać wiarę? Tak mówił Michio Dorje. Więc ja o tym właśnie powiedziałem, o tej pochwale opowiedziałem Jego Świętobliwości Dalaj Lamy i Dalaj Lama był bardzo, bardzo zadowolony z tego powodu, gdyż z drugiej strony wiadomo, że Michio Dorje w wielu swoich komentarzach filozoficznych negował stwierdzenia Tsongkhapy i nie zgadzał się z nimi. Więc no, jasnym jest, że Michio Dorje miał wielki szacunek dla Tsongkhapy jako lamy i dla tego wszystkiego, co on uczynił dla Tybetu i dla nauk, upowszechniania nauk Buddy w Tybecie. Po prostu nie zgadzał się z pewnymi stwierdzeniami, które wydawały mu się nielogiczne. Więc mam nadzieję, że to jest już jasne. Więc ta pieśń znajduje się w zbiorze zebranym pieśni Michio Dorje. Jest taki zbiór. Jeśli zazwyczaj tego rodzaju pieśni urzeczywistnienia jakby skomponowane są w inny sposób niż ta pieśń. Ta jest dość nietypowa. Więc zazwyczaj mistrzowie w pieśniach opowiadają o swoim urzeczywistnieniu i jakby opowiadają o tym, czego doświadczyli. Natomiast Michio Dorje nie opowiada o tym, tylko wychwala jakby przymioty innych mistrzów, innych tradycji tybetańskich i mówi o swoim doświadczeniu, o swoim zaufaniu, o swojej wierze, jaką wobec nich rozwinął. Dalej Michio Dorje mówił o Tsongkhapie w tej pieśni, że ludzie byli wobec niego złośliwi mnie również otaczali bardzo źli przyjaciele. Chciałbym teraz wyznać wszystkie swoje przewinienia, które powodowane ignorancją. Proszę, otocz mnie, opiekuj się mną we wszystkich moich żywotach. Michio Dorje podkreśla, że zasługi Tsongkhapy w rozwijaniu nauk Vinai i to, że podążało za nim bardzo wielu mnichów. I Michio Dorje mówi, że ja krytykowałem tego mistrza, ale tylko dlatego, że otaczali mnie źli przyjaciele, źli doradcy.
Więc kiedy popadłem pod wpływ tych złych przyjaciół, mogłem popełnić tego rodzaju błędy. Teraz je wyznaję i proszę, czyli prosił jakby Tsongkhapę o to, aby modlił się do niego, aby się nim opiekował. Kiedy ja byłem młody, również jakby doświadczałem jakby widziałem tą rywalizację pomiędzy Kałdzią a Gelugpą. Szczególnie za czasów piątego Karmapy a potem za czasów 10 Karmapy jakby armie jego Shikana zniszczyły obóz Karma Kadziu i nauki Kadziu. Więc od tamtego czasu jakby Kadziupowie narzekali na Gelugpów. Rozwinęła się wręcz taka tradycja, że trzeba na nich narzekać. Więc kiedy ja byłem młody, w moich pokojach miałem jedną sypialnię i jeden taki pokój gościnny. Więc w gruncie rzeczy całe moje życie toczyło się w tym jednym pokoju a na ścianach wisiały różne tanki. I na tych tankach na jednej z tych tanek widniało 35 Buddów, przed którymi się wyznaje winy. A na szczycie tej tanki widniał wizerunek Tsongkhapy. Kiedy spojrzałem na niego, a mój asystent powiedział: "O, to Tsongkhapa, to niedobrze. O, niedobrze, że tutaj jest Tsongkhapa". Więc ta tanka była tak zrobiona, że obszycie zakryło Tsongkhapę, tak że nie można było go widzieć, że jakby to obszycie zakryło Tsongkhapę. 미대는 술라테 ngar chakdo chime 당신게 뒤디는 게베 퇴신샤 개완의 쓰럽주 진진주였어. 단디 가서 뭐잖아. 뭐지? 공가상보. 라 숭구여비므래. 대양 제 머신 땅 아주 상어로 살숨시 싸게 발라 상어로 살숨숭아요바 디나정 머바 사디다 늘 투이므래. 갑디두산 다 별해야지 가수래지 지당 별 용담 별 용조래 지나는 자양 그 같은 저게 게지 총고치 땅에 뭐지 총고로 땅에 세세 되네 대라 카다네지 심진세 디기 샤롱제야다 되네 다는 신기 지 창통야라서 봐 된제기다 니주 망고 싶지 중내 상아디 이 차와죄버서 상아 로버죄버 된제기 니주 망고 중 되네 머신 कि अने सांगाल पे चिदोर जेचे अने दिदे छना अने सांगा के लामदा थुम्बरे दिदे छना सांगा लामदा मथुम्बरे जेचे 간다르 दिदे की 송 사모페 데 사모페 바텔 데체네 अने 별이야 저 nga과 망보시기 공그 송들이야 세머송 버텔 데네 अने 지 샤샹라 소베기 디베 균 탐지 체네 अने 게자 파버도 페바 딘데 중송 데니 인두스타네 제텔라 개kel이야 대박 개송스 오마이는 지 나랑 차도가 미규도 지 나랑 차도가 왕기 켈이야 또스지 가른데 근데 이나 삼성으로 지 근데 진짜 용디도 임비는 Więc to była taka tanka namalowana na płótnie, tak? I później się ją obszywa, więc obszyto ją tak, że wycięto tego Tsongkhapę z tej tanki. A ja myślałem sobie wtedy, no ja nie wiem dlaczego, oni mówią, że Tsongkhapa nie był dobry, ale ja mam jakieś zaufanie do niego i mam jakieś, lubię go i myślę, że wynikało to z tego, że ja lubiłem bardzo poezję, studiowałem poezję. Studiowałem wiersze piątego Dalaj Lamy i styl poetycki piątego Dalaj Lamy jest bardzo dobry.
Ale kiedy w tych wierszach on krytykował Kadziu, to bardzo dziwnie się z tym czułem. Ale tak czy inaczej lubiłem te wiersze. I podejrzewam, że za czasów Michel-Dorje było podobnie, że było bardzo dużo takich animozji pomiędzy szkołami. I dalej Michel-Dorje w swojej pieśni jakby chwali kolejnego lamę, pana Bogong Chogle Namdziala, który nauczał dharmy aż od alfabetu po kalachakrę i ukazywał wiele cudów. Więc tutaj chodzi o Bodonga Rinpoche. On był wspaniałym uczonym. Jego dzieła zebrane mają chyba ze 100 tomów. To był chyba najbardziej płodny uczony w całym Tybecie. On uczył wszystkiego od alfabetu po tantrę kalachakry. Do doskonałe nauki dotyczące on miał jakieś 15 sekretarzy i chodził od jednego do drugiego i mówił: ty napisz to, ty napisz tamto, ty napisz to i tak dalej. I potem kontynuował. Robił kolejne kółko i kontynuował każdemu. Mówił, co ma pisać i w ten sposób jakby symultanicznie pisał 15 tekstów naraz. Więc stworzył taką tradycję Bodong. Ta tradycja była dość upowszechniona za czasów Michel-Dorje, ale mam wrażenie, że już zaginęła. Ale Michel-Dorje miał do nich zaufanie. Kiedy czytamy jego życie, to dużo o nich wspomina. Na początku ja też nie znałem ich, ale kiedy przeczytałem różne opowieści Michel-Dorje, to sam nabrałem zaufania do tej tradycji. Dalej Michel-Dorje pisze, że pisze inną pochwałę, że ten lama rozpoczął tradycję prawdziwej dharmy, nieznanej w całym szlachetnym kraju, o której nie słyszano w Tybecie. Rozumiem, że jego umysł był jak przestrzeń nieba. Jeżeli nie miałbym zaufania do tego Pana, to w kim miałbym pokładać zaufanie? Z początku, kiedy słyszałem o historiach, czułem obojętność, zaufanie. Proszę, opiekujcie się mną w każdym życiu. Następnie Michel-Dorje mówi o tym, że o lamach takich jak Dziegom Cienie, który zapobiegł zabijaniu wielu zwierząt. Wtedy był w tamtym czasie jakby mylono praktyki tantryczne z jakimiś zabobonami i zabijano zwierzęta w celach, jak mówi ono, w celach tantrycznych. I Lama Dziegoncie wprowadzał tych praktykujących na dobrą ścieżkę i tłumaczył za słabe.
Micio Dorje że rozwinął wielkie zaufanie wobec tych mistrzów. Z początku były z początku były we mnie jakieś splamienia i czułem nienawiść i przywiązania i teraz tego żałuję. Proszę, opiekujcie się ze mną każdym życiem. Następnie Micio Dorje mamy Rongchena, który był tak wielki jak napis do praktyki i do komentarzy do dzieł filozoficznych. Micio Dorje mówi, że on właśnie rozproszył ciemność w głowach czarnowłosych Tybetańczyków, i teraz te nauki Buddy, dzięki niemu nauki Buddy lśnią jak słońce i tak dalej. Potem Micio Dorje mówi, że niezliczone istoty jakby utrzymują cenne nauki Buddy w tym wspaniałym eonie i te klejnoty schronienia, oni są jak klejnoty schronienia, są jak klejnot Sangi, bardzo rzadki w całym świecie. Kiedy się to widzi, to radość wypełnia całą przestrzeń. Więc Micio Dorje tutaj podkreśla ten jakby znaczenie tego klejnotu Sangi i tego, że jak bardzo ważne jest posiadanie wielu mistrzów, którzy utrzymują różne tradycje. Zamiast czuć zawiść, czy też niechęć do nich, powinniśmy się cieszyć, bo wszyscy, którzy utrzymują jakąkolwiek dharmę, są wspaniali i należy cieszyć się po prostu z tego, że dharma się upowszechnia i rozprzestrzenia bez względu na to, która to jest dharma, która ze szkół, która z tradycji. Więc Micio Dorje tutaj mówi, jakby daje swoje przewinienia, że czasami że czasami tych nauk i tak dalej wyznaje to jakby w tej pieśni. Mówi, że jego uczeń nie miał wyjścia, musiał to wszystko wyznać. I mówi też o tym, że że ponieważ otaczali go źli przyjaciele, dopiero kiedy udał się w odosobnione miejsce, dopiero wtedy jego umysł zaczął się rozjaśniać i zaczął czuć oddanie do wielu mahasidów Kagyu, takich jak Sanjay Nyempa, wówczas dopiero prawdziwego dosięgnęło. Że wszystkie nauki Buddy powinny się upowszechniać, że to dziecinna, że rozróżnianie na to, że to jest moja dharma, a to jest twoja dharma, to po prostu czysta dziecinada. Nie powinniśmy debatować w ten sposób nad naukami dharmy i przywiązywać się do tego, co moje i twoje. Albo po czyjej stronie jesteś, po tej stronie czy po tamtej stronie, i tak dalej. Nie powinniśmy w ogóle takich pytań zadawać. Powinniśmy zawsze z troską patrzeć na inne tradycje, na inne nauki, zawsze z troską
martwić się o to, żeby i nauki innych szkół, innych tradycji również się upowszechniały i również rozkwitały. Musimy jakby poszerzyć swoją perspektywę, poszerzyć swój punkt widzenia. Jeżeli nauki dharmy znikną, to nie będzie buddyzmu tybetańskiego. Jeżeli nie będzie buddyzmu tybetańskiego, to nie będzie też kadziopów. Więc bardzo ważne jest, aby cała jakby religia buddyzmu tybetańskiego przetrwała, nie tylko żeby przetrwało kadziu. Jeżeli będziemy się skupiać tylko na tym, że ktoś błędnie coś nazwał w tej szkole, albo coś jakiś błąd, albo inni będą wytykać, że w naszej szkole jest taki błąd i że taki zły sposób myślenia, to jeżeli tylko na tym się będziemy skupiać, to do niczego nie dojdziemy. Więc często tutaj bardzo ważne jest, że w tej pieśni, mimo że my patrzymy na Michio Dorje jako kogoś bardzo, bardzo ważnego, jakiegoś wielkiego mistrza, wielkiego lamy, ale on tutaj wyznaje swoje miny. Ja też kiedyś też kiedyś dotknęła mnie zazdrość, też kiedyś czułem przywiązanie i niechęć i tak dalej. Jakby pokazuje swoją ludzką stronę, swoją zwyczajną ludzką stronę. I to jest bardzo specjalne w tych pismach Michio Dorje. I Michio Dorje też mówi, od teraz ja się zmienię, od teraz będę utrzymywał wiarę i wychwalał tych mistrzów. Więc Michio Dorje jest taki bardzo bezpośredni w swoich wypowiedziach, w swoich pismach. I to jest bardzo takie poruszające, bo gdybyśmy nie wiedzieli, jakie prawdziwe intencje przyświecały temu lamie, to kiedy nie znamy jego prawdziwych myśli, prawdziwych intencji, prawdziwych przekonań, to jak możemy podążać za takim lamą? Tylko nasza wina, nie ma w tym żadnej winy Michio Dorje, pamiętajcie o tym. Więc pokrótce Michio Dorje o istotach w ogólności i był bardzo chudy i źle spał i często jego ciało jakby upadało na zdrowiu i często kiedy malujemy Michio Dorje, to on jest bardzo chudy, jest bardzo taki, ma zapadnięte policzki i podpuchnięte. Więc tak czy inaczej, wszyscy jego asystenci i cały orszak bardzo namawiali do różnych rzeczy, namawiali go do robienia przedziwnych rzeczy, nawet niezbyt dobrych. Ale on ich jakby nie krytykował, nie krzyczał na nich, tylko po prostu starał się to ignorować i skupiać się na dharmie i po prostu nie przyjmować tych rad. To wszystko.
Michał Dworczyk kiedyś powiedział, że ja nie staram się wywyższać ani nie ukrywać niczego, ale spędziłem bardzo dużo czasu z ludźmi, którzy tylko udawali mnichów, ale których działania były gorsze od działań ludzi świeckich. Nie było w nich nawet posmaku darmy. Konsumowali dary składane trzem klejnotom bez żadnego, bez problemu. I ja starałem się jak mogłem unikać tego rodzaju zachowania i trzymać się od tego z daleka. Wobec czego zamiast tego starałem się utrzymywać taki spokój umysłu i po prostu cały dzień i noc spędzać na praktykowaniu prawdziwej dharmy. Myślę, że było w tym coś dobrego, że to była dobra postawa. 당아 대산들 교랑 예배는 님바직 대두고 말했어. 교랑 때나 레라도 가버려 시도디 레라 보여 말했어. 얘기 코르드즈 상말로 삼바 미지바. 삼바 미지바. Więc on tak właśnie praktykował, tak do tego wszystkiego podchodził. Był taki lama Shanchempa, który przyszedł do Michio Dorje i powiedział, gdy na twoim miejscu zebrałbym jakieś 5000 bikszu. Na co Michio Dorje mu odpowiedział. Michio Dorje powiedział, gdybyś był na moim miejscu, to nie przetrwałbyś nawet jednego dnia. Wydaje ci się, że to jest proste, ale to wcale nie jest. Otaczają cię tak duża grupa ludzi. Każdy z nich ma jakieś inne pomysły. To bardzo trudno jest i różny wpływ stara się na ciebie wywierać. To bardzo trudno jest trzymać spokój umysłu a w tym wszystkim najważniejsze jest tak naprawdę utrzymywać kluczowe punkty, co jest samsarą, a co jest nirwaną. I to jest bardzo trudne. Widzieć jasno to w takiej sytuacji. Więc Michio Dorje po prostu starał się utrzymać i rozróżniać te wszystkie rzeczy. Dzięki temu, kiedy ludzie przychodzili do niego z różnymi radami, to był w stanie rozróżnić, co jest dobrą radą, a co jest złą radą. Nawet jeżeli jacyś... Kiedy ludzie robili jakieś dziwne rzeczy, złe rzeczy, albo mieli jakieś pomysły niezgodne z dharmą, to on ich od razu tak nie krytykował. Starał się ich naprowadzać na coś innego, na inną drogę, starał się ich odwlekać pewne rzeczy, ale nie krytykował ich tak od razu. Niektórzy
Micio Dorje często tak. Ja też mam od czasu do czasu różne takie światowe, zwyczajne troski i one również do mnie dotykają. I rozmawiam, mówię do nich, wy przychodziliście, więc wiadomo, że kiedyś w końcu, kiedyś przyjdziecie i będziecie się starali do mnie. Macie dotrzeć, no to dotrzyjcie, ale ja nie będę jakby brał was na poważnie, nie będę poważnie się wami zajmował. Więc on bardzo uważnie analizował, jakiego rodzaju myśli przychodzą do jego umysłu. Kiedy przychodziły dobre myśli, to się z nich cieszył i dedykował je wszystkim czującym istotom zaś kiedy starał się jakby nie dodawać im siły. Wszyscy ludzie wokół Micio Dorje. Więc kiedy ludzie wokół niego robili różne rzeczy, on nigdy bezpośrednio, wprost nie punktował tego. Po prostu cierpliwie czekał, aż sami cierpliwością. Niektórzy mówili, niektórzy mówili, powinniśmy sprowadzić wiele gesherek jumpów wtedy i żeby uczyli Micio Dorje, a niektórzy mówili, powinniśmy mieć tutaj więcej joginów i praktykujących wokół Micio Dorje. Gdybyśmy mieli tego rodzaju osoby wokół Micio Dorje, to będziemy dostawali więcej datków. Więc albo czasami niektórzy ludzie na przykład przychodzili do Micio Dorje i mówili mu, ze wszystkich inkarnacji Karmapy, ty jesteś najgorszy, w ogóle i tak jakby krytykowali Micio Dorje. I na przykład mówili, gdybym ja był to tutaj by było już 5000 bikszu wokół ciebie. Więc bardzo często Micio Dorje nigdy nie... A miłorzy, którzy są w stanie zebrać 5000 bichów, którzy dobrze praktykują. Pojawiła się wtedy taka historia o lwie, który przyszedł wielu jego uwielbić tego lwa, bo on zrani. Ale Budda po prostu, ale ten lew po prostu był tam i nikt nic nie robił. Okazało się, że ten lew jest bardzo łagodny i tak naprawdę w ogóle nie... Podobnie i taki przykład dał Micio Dorje, że podobnie jest z wami, tylko z zewnątrz wyglądacie jak w ogóle nie macie żadnych właściwości mnichów. Karmapa często jakby zamykał się i mówił, że bardzo często po prostu zamykał się i medytował, wykonywał różne jogiczne praktyki, nie przyjmował żadnych gości, nikogo nie wydywał, po prostu zamykał drzwi i tyle.
Więc zamiast starał się ich nie krytykować, ale ich nauczać, czyli po prostu uczył darmy, tak? Uczył ich darmy, dawał im dobre nauki. I Michodorze jest bardzo leniwy. On tylko daje jakiś udziela jakichś nauk. Byli na niego źli, że nie robi różnych praktyk i że nie udziela abiszek. Wtedy był też taki lama, nazywany Chila, który przyszedł do Michodorze i powiedział: Michodorze się spytał, kto jest bardziej pilny, uczeń czy mistrz? Lama Chila powiedział: ja robię tyle, a ten lama mówił: ja robię tyle praktyk, całą praktykę wywalczę w jeden dzień. Michodorze mówił: ja jestem bardziej pilny, bo nigdy nie robię żadnej sesji, po prostu nie mam czasu na żadne sesje. Dlatego jestem bardziej pilny. Nie rozumiem dokładnie tego. Michodorze robił wiele rzeczy i ludzie tego oczekiwali i w inny sposób niż inni ludzie to robili. Tych wszystkich sadan. Nie był w stanie jakby spamiętać, zapytał, to był w stanie opowiedzieć o całej wizualizacji, jak praktyka wygląda, a ludzie go krytykowali za wszystkich sadan. Na przykład. Dzięki tym instrukcjom i pewne oznaki urzeczywistnienia, więc one musiały być dobre. Więc niektórzy ludzie udawali, że no, jest tak czy inaczej, Michodorze przechodził przez wiele różnych problemów. Musiał sprostać różnym problemom, kiedy był młody. Najpierw odszedł Situ Rinpoche, potem odszedł. Nie był w mu nauk i tak dalej. Czuł się bardzo samotny i był bardzo, bardzo osamotniony i bardzo trudno mu było po prostu w życiu, kiedy był młody. Więc ludzie jak my, my tak naprawdę byłoby nam ciężko sprostać temu wszystkiemu. Ale on był bardzo silny umysł, był bardzo teraz wiemy z naszej perspektywy, że to był jeden z największych, naprawdę się wyróżniał. Że miał bardzo jasny w swoim życiu. Ja mieli tak pokrótce omówić, do wieku 7 lat byłem w swoim domu, w rejonie, w którym się urodziłem i nie miałem żadnych obowiązków, żyłem z rodzicami, żyłem w bardzo pięknym miejscu, otoczonym
kochającymi ludźmi. Więc to były naprawdę najszczęśliwsze lata. Wiedziano mi, że jestem karmapą, że spoznałem. Więc że karmapa to okej, z jednej strony to wisko, bardzo, bardzo duże i dostajesz wszystko, masz dużo dobrego jedzenia, ubrań, mieszkasz w ładnych miejscach i tak dalej. Pierwsze, tak, zwracają na to uwagę. Więc myślą sobie, to duże szczęście być rozpoznanym jako karmapa. I też ludzie wyobrażają sobie, że jak karmapa powie swoim asystenci od razu to robią, ale tak nie jest. I zarządca, tak, jakby szef Labrągu, on powiedział. Wszystko jedno, kto jest karmapą. Nie mam zamiaru, nie mam zamiaru, żeby wchodził mi na głowę. I on tak mówił, taką miał postawę, kiedy byłem mały. Gdy ktoś przychodził z jakimiś datkami, więc często ktoś przychodził do karmapy, wydawał jakieś datki, tak? Zazwyczaj jest tak, że ludzie nie dawali tak bezpośrednio do mnie tych na przykład pieniędzy, tylko dawali jakiemuś asystentowi, który stał za mną, tak? Więc ludzie, którzy mnie znali, mi te pieniądze bezpośrednio do ręki. Albo w sekrecie na przykład wkładali pod moje szaty. Albo pod dywan na przykład wciskali. Ci ludzie rozumieli moją sytuację. Rozumieli, że większość pieniędzy zabiera Changzy. Czasami to nie działało. Czasami Changzy też się o tym dowiadywał i też zabierał to, co inni starali się pokryjomu mi dać. Czasami, gdy szedłem na pudrze, Changzy i inni sprawdzali, co było po pudrze, co było pod się nie schowało, czy ktoś czegoś nie schował, nie wsadził. Udawali, że sprawdzają, czy nie ma tam jakiejś trucizny. Oczywiście te wszystkie przedmioty nigdy, te wszystkie datki nigdy do mnie nie wracały. Jednego dnia to był straszny dzień. Mówili, proszę rozpoznaj inkarnację Paul Rinpoche. Był pewien lama, który był kimś dyrektorem. Ofiarował mi złotego Buddę z jakimś... Kiedy wiedział? I powiedział, Changzy nosi ten naszyjnik. I Changzy nawet siebie nie wygląda, prawda? I ten lama mówił, ja tylko ofiarowałem karmapie, dlaczego ty to nosisz? No po prostu nie wiedziałam, jak mu to wyjaśnić, ale czułem się z tym bardzo źle. Rodzice mnie wychowywali, jak byłem mały. Kiedy rodzice mnie wychowali, tradycja była taka, że Tsurpu Labrang wybliżył Tsurpu, gdzie moja rodzina mogłaby mieszkać, ale oni ich odpędzała się przyjechać do Tsurpu, bo wiedziała, że Changzy był chciał, żeby ich wyrzucał i tak dalej. Mam wiele sióstr. Dwie z moich sióstr były w odosobnieniu zobaczyć. A on powiedział, a Changzy mi mówili, że ona ci ich zobaczyć. Promni. My jesteśmy rodzicami karmapy, jesteśmy kimś ważnym.
Po prostu jak byli wyrzucani na koniec stołu, czy gdzieś tam na koniec świątyni i no i po prostu tam nic z tym zrobić. Więc w Cyrpulabang był jeden Więc mój ojciec w końcu jakoś postanowił porozmawiać z Labrangiem i powiedział: to nie jest tak, że my potrzebujemy jakichś wielkich darów, czy wielkich prezentów, wspaniałych prezentów. Po prostu chcemy od czasu do czasu zobaczyć swoje dziecko. Chcielibyśmy, żeby jego rodzeństwo mogło się z nim również zobaczyć. Jeżeli tak nie będzie, to ja po prostu zabiorę swojego syna i zabiorę go stąd. Więc wtedy się przestraszyli. Więc wtedy było bardzo dużo takich, więc wtedy troszkę się zmieniło, ale było bardzo dużo takich sytuacji w Curpu, w klasztorze. Więc kiedy miałem 7 lat, rozpoznano mnie jako Karmapę. Więc całe to nie śmiałem cokolwiek powiedzieć. Ale jednego dnia z jakiegoś powodu coś powiedziałem. A Ciangzy wziął moje obie dłonie, ścisnął je i był bardzo silny. Ja zacząłem, tak mi to bolało, że zacząłem płakać. Więc tak było, kiedy byłem w Tybecie, kiedy kiedyś przeniosłem się do Indii. Było jeszcze gorzej, ale postaram się o tym nie mówić, o wszystkim. Tak czy inaczej, myślą, że Karmapa ma bardzo dobre życie. Że wszyscy go słuchają i mówią i robią dokładnie to, co on im każe. O, tak naprawdę nie jest. Tak nie jest tak teraz, ani nie było tak w przeszłości. Tak samo było z Michodorje, kiedy był. Najpierw była cała dyskusja i jest Karmapą. Ci, którzy jakby wspierali tego drugiego zachodniego tulku, jakby negowali to, że w ogóle on jest Karmapą. To naprawdę nie było proste. Kiedy się czyta jego teksty i czyta się te wszystkie dzieła, wygląda na to, że to było dla niego łatwe, tak? Ale że udało mu się to pokonać i że to była przecież emanacja Buddy i Bodhisattwy. Miał tyle wiedzy, którą się tak z nami dzielił. Ale nie pamiętamy o tym, jak wiele problemów musiał przechodzić. Ile wiele trudów musiał pokonać dla dobra dharmy i istot. Jeżeli będziemy w stanie to zrozumieć, to tylko wtedy my jeżeli zrozumiemy, jak to tak naprawdę wygląda, to dopiero wtedy jakby nauczymy się i będziemy wiedzieli, jak my sami powinniśmy, jaką postawę przybierać i z jaką postawą, jaką pewność siebie mieć, aby przynosić pożytek dharmie i istotom. Na tym kończymy dzisiaj.